bagasan sadari on, Antong, na naeng pataruhon nami ma Ho tu paradian parsaulian. Baen so pe sidohonon nami sian hami angka paribanmu dison, anggiat selamat jalan ma di ho, anggiat ma sahat ho tu lambung ni Tuhanta. Amin. Mauliate ma sian hami boru. Mansai hata hamu amangboru dohot boru, bere, bere nami. Nanti tunggu bentar. Biar dia bisa horas. Sonari hupasahat hami ma pangkataion on, hupasahat hami. Songon i ma holong ni roha ni tulangmu, jangan kecewakan. Ate. Luar biasa do holong ni roha ni tulangmu dison. Sude-sude ma roha ni tulangmu dison. Ima secara khusus na tiap hari hamu pajumpang. Anggo hami angka lae, dao do sipata hita pajumpang. Jadi angka parbue na denggan do nian di nami, ate lae, jadi angka ulaon na so hurang denggan, ate lae, ditinggalkanlah. Mana yang nggak cocok jangan dipertahankan lagi. Asa boi alana umur lam matua, ate. Alum lam matua. Bere bere kudu di martubuan ya. Udah mon. Kalau kau mantar lumudu. Roha aku sudah ni. Jadi semalam kali guru be. Mau patuat na guru hami haholongi on, ate. Iyo. Nang namboru tutu marminggu. Alai mana di so manggohi donganna. Daro, marminggu ina bo. Inna. Cuman manggohi. Cuman manggohi di so. Hape orang marminggu. Contohna. Jadi ma, betul ma, di Debata. Jadi, serta roha ka, ima sidohonon nami sian laemu. Anggiat ma pangkataion i ro, perubahan, perubahan di keluargamuna, dan mungkin nami so, Bapak Irfan itu, terus tinggal. Ate. Mudah-mudahan pangkataion, pangkataion, pasu-pasu, ai pasang, jala ulang hamu lupa ro tu lubang bosenon, alana bege hami, aktif do hamu ro tu son. Nang na beri laut, simantuamunon on, antuamunon on, simantuamunon on. Jadi hamu jadi sorot ni umak hamu. Ima sahat, pamedamang ma, Bapak Tua, mangula dison hita na ro. Baik, Sibolga, ini dari muka. Sama. Jadi, songon i ma di hamu, amangboru nami, Simanungkalit Siregar. Parjolo sahali, mauliate dipasahat rohangku tu hamu saluhutna angka na hamu. Ala hubereng hami do tong sada di rohamuna, di na paborhathon ito nami. Dibereng tu na tolu. Tolu hamu bereng. Molo galian molo tolu, lam tu tolu. Alai, pola sada ma dabu i. Ndang adong be lapatan ni i, boru nami. Ia songon i ma tu hamu na tolu. Ingkon denggan ma komunikasimuna tu ari na mangihut. Lumobi di berengku Bapak si Irfan. Dohot berengku Sasuan. Ayo, sini itu mama. Sini, sini. Ber tante gendong, ber ola nampa, yuk. Itunya itu, ber ola nampa, sini, yuk. Jadi, tangkas ma bereng hamu hami. Sana, Mama. Itu sana. Sana itu. Kan itu. Jadi, tu angka ari na mangihut. Ingkon muat do hamu. Itu enak. Kasih. Angka marhaha. Yang besarnya tante. Nanti, nanti. Kasih aja. Nanti kita berdua. Hula-hula niba, amangboru niba, horas do. Jadi molo sahat hamu marhaha. Kasih deh. Haruni ma hamu di parsaulian i, di portibi na pinasahat ni Tuhanta tu hamu. Sana bawa dedek, bawa sana. Ro bere peti. Di hari perasaanku nuaeng. Ho ma kepala kehilangan boha di masjid. Jadi alani bere, sabar ma ho berengku. Adong do halani na dua-dua na mandok. Bayo pidi-pidi na horas di masjid. Unang ho mandele, ai godang do tugas-tugas. Godang do halak. Ndang sanga itanda inang. Godang do sama ho. Jadi ho ditanda ho dope inang. Di ho bantuk ho dope. Jadi adong dope inang di kamu. Dua mata di belakang. Jadi di tikon di rumah nami. Huboan hami do boras sitonditong, huboan siganjang rambu. Saluhutna on parhitean nami do tu Amanta Debata. Asa anggiat ma tutu songon hata ni parhobir. Pir ma pongki na jual pasaroha. Pir ma tondimuna saluhutna, lujulujuna, apa tumokan. Ima tutu. Asa pinatukon ma ina ito pun ito dia. Dung manang tu dia pe hamuna saluhutna manang angka, tongtong ma hamu dapotan pasaroha. Ima tutu. Pandai abang dia. Gabe ma jala horas. Di ulos ari matua. Di hamu ianakhon nami Manopalit Siregar. Di hasuhuton bolon, tarlumobi di hamuna na mardongan tubu, dohot na sapanggadongan. Oh, i tulang, di boru dia dohot di boru dia. Parjolo do raja di boru, dohot nami mauliate. Ala di pangkilala nami, jala hubereng nami do. Dung do tarboto, iboto nami on, na marujung ngolu, rasi rasa sadari on. Ndang na hurang, ndang na tanggung lae amang boru, raja di boru. Di pambahenanmuna, di panuturionmuna, di na mangaturhon tu angka bere nami, na tinadingkon ni iboto nami on, songon dia mambuat tu na umlehet. Oh, i tulang. Sidohonon nami di hamu amang boru, sai anggiat ma tutu diboto angka bere nami on angka holong ni rohamuna i, di na patuletulehon, di na manurgasnurgasi. Asa boi ulaon on mardalan songon on sonang so hariburibuan. Ima tutu. Sambulan na sibaganding ma ninna di dolok ni Pangiringan. Horas ma hamuna marhahamaranggi jala masiparingiring. Ima tutu. Songon i ma di hamu bere nami. Hamuna tolu bere. Songon na didokkon ni tulangmuna hian i nangkaning. Tolu hamuna songon dalihan. Molo sada pe ninna guling dalihan i, muse do na di dalihan on, palanga pe na mahua. Didok roha nami disi. Asa tu sadana ma hamu. Unang dung laho iboto nami on, gabe masibuan moncakna hamuna. Ate angka bere nami da, tung pe tano parsenganan i hamu. Ingkon saling ma nian transformasi, saling tukar pikiran dan saling mengisi, saling masitolongtolongan, masiurupurupan. Ingot hamuna anggimuna na sadana i on, na so mangoli on dope. Dison tanggung jawab ni on peak do di abaran ni hamuna dua. Jadi tidak bisa lepas dan tidak bisa lari dari tanggung jawab. Ate angka bere nami da. Bereng hamu hami na mangkatai on. Alana, boi dohononku songon au, aeng on dope hamuna na hutandai. Sian punguan i, iboto nami on nunga moru sada punguan. Alai ala adong do hamu dison pomparna. On ma hami na marpunguan dison. Hutabarat boru bere berena. Sonang so hariburibuan do hami. Sadalan nang saunduhan do hami mangula angka na hombar di ulaon ni Hutabarat. Ndang moru hami pasada jilu. Di hamuna pe angka bere nami songon i hami. Ingkon rap do hamuna. Tarlumobi di ho bere sianggian, sai do hami lagi pendek. Tangkas dohononku bere, on dope na huboto bere. Alana, ndang hea ho bere, manjua tulang. Jala ndang hea hita jarang hita pajumpang. Alai nang pe songon i ndang na mangorui holong nami tu ho bere da, asa lebih dewasa do ho. Ya, bersikaplah positif. Jangan permainkan itu hidup. Hidup itu serius. Di pargonsinna laho ni on iboto nami on, amak mon, marbuka ma di ho pintu. Nalnal ma langit na merek ho marhite Debata. Sai dapot ho ma rongkap na denggan damang. Lului ma boru nami i. Ia na boru Hutabarat pe, ia na boru dia pe, na boru nami ma i. Songon i ma jolo hata nami di hamu. Dison sian punguan i. Hupapungu hami do dison songon ganti ni rumah detik nami. Jala nunga di bagasan do kewajiban ni punguan. Otik so sadia pe on angka amang, unang manarita hamu. Unang bereng hamuna nilai nai. Alai bereng hamuna ma parjongjong nami on sian atas nama punguan Hutabarat Pulu Kiri do. Pangidoan nami pake hamu ma tu na hombar. Otik so sadia be on amang na tarpatupa hami on. Amanta Debata ma na pasauthon dohot manggohi pasupasu. Sahat ma anggia, sebab hamu na bisa ma hasahatanna. Berarti itu berarti si Bendi. Pasahat annon amang tu na berkompeten. Dos tahimu amang kan, horas ma amang. Jadi hombar tusi. Di mangkatahon sonari sian bona ni ari Hutabarat. Dohot sian hulahula, pada boru Hutabarat. Sidohonon nami di hamu angka amang. Tong do paduahalionku hatangku sian na subutan tu hamu. Di hamu na tolu. Jadi